Hello everyone, aru bi welcome back kuribo aru moi la channel te apni khan news di thaka para alchi nohobi. Ami bi, ami la subscriber khan aru kiman viewers khan ase, apni khan ke ekdam ami la side para khobor phat phat janai dibole bishi mon ase. Apni khan mon dukh hoi thakibo koi kena. Eta kali porsu moi Dimapur laga bus laga Dimapur para kut kut jabo laga etu bi gushile, aru etu Mon district te kiman ta bosti ase ena bera laga bi gushile. Hoile bi aru moi olop chotu motu jani kena thaka etu aru bi etu news ekta update kuribo koi na moi etia aru bi etu short video ekta banai di ase. Bishi lamba koise koile toh apni khan bi alchi hobo. Auto rickshaw khan etu bishi toh railway gate pra etu Chumukedima tak etu major te hi bishi aha jawa kuri tu na. Etu pra khali moi etu laga hi kobo. Aro Chumukedima pra etu Medziphema na etu laga olop kobo moi. Etu moi jana karne etu public ke etu olop janai dibo de. Etu tu Dimapur jabo pra moikhan Chumu jabo, 4 mile jabo, 5 mile jabo, 6 mile jabo, bishi jabole ase moikhan. Etu fare khan toh uthi jaise, etu toh, etu laga bi uthi jaise, auto rickshaw khan laga koi kena etu janai di ase. Eneka ase, railway gate pra by chance apni khan etu Purana Bazar te jai ase koile toh etia 20 rupees eneka hoi jabo koise. Padam Pukhuri etu tak jaise, etu railway, etu pura etu railway gate pra hi etu auto khan toh pura tate pra hi jai toh na, pura etu railway gate pra hi koi ase toh ami. Etu pra railway gate pra etu Padam Pukhuri tate jaise koile toh 40 rupees. Aru railway gate pra aru bi 3 mile, 4 mile eneka jaise koile toh 50 rupees. Aru same etu railway gate pra aru bi 5 mile, 6 mile eneka aru jaise koile toh 60 rupees. Aru railway gate pra aru bi 7 mile te jaise koile 80 rupees uthi thakise. Poila toh moikhan 30 rupees te jai thakise naki, etia 80 rupees ena hoise. Aru bi ekta ase, etu tu taxi laga ase etu, parking khan ase toh, etu Chumukedima te. Etu pra apni khan Chumukedima pra Medziphema na, tate jai ase koile toh eneka ase. Maximum apni khan passengers etu allowed ase. Motor gari hobo, etu Maruti, Alto bi thakibo aru van bi thakibo. Etu tu tinta passenger hi buhibo paribo. Etu tu ekjon ke 90 90 hobo, ekta, ekjon ekjon ke. Etu Chumukedima to Medziphema tate jaise koile toh. Aro Tata Sumo, aro Innova eneka thakibo. Etu tu khali five passengers eneka buhibo de. Etu tu 90 rupees eneka ase. Etu pra moi etu Dimapur la bi apni khan ke khali amakhan Mon district laga hi koi thakile toh apni khan bi olop bia pabo ni koi kena. Etu ami jana karne eta etu auto rickshaw khan laga aru etu khan toh olop uthi jaise eta toh koi kena jani thakibole karne ami etu news tu aji laga toh moi etu update kuri di ase. Aru kali porsu ami koa nisna ami aru dusra khan ki ki jani ase etu moi aru bi update kuri thakibo. Apni khan alchi nohoi kena, hodai alchi nohoi kena ami la video tu eni sai thakibi. Ketiaba comedy bi maribo aru ketiaba serious la bi kobo aru ketiaba news khan update kuribo. Eni ami la channel tu eneka thakibo. Etu pra moi bhal pra apni khan huni ase koi kena ami biswas ase. Etia la kotha bi moi tate hi khotom kuribo. Next te ami ki experience aru ki jani ase apni khan ke moi aru update kuri thakibo.